Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Шупашкарти тӗп больницӑн ҫӗнӗ корпусӗ палӑртнинчен маларах ҫынсене йышӑнма пуҫлӗ. Ӑна ҫулталӑк вӗҫӗччен туса пӗтересшӗн. Ҫӗнӗ культура лаптӑкне те ӳстерет, тухӑҫне те. Хуҫалӑхсем часах рапс вырма тухӗҫ. Яланах хатӗр ҫӑлавҫӑсем ӑмӑртура ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Шупашкарти тӗп урамсенче пурӑнакансем паян тӗп больницӑна ҫӳреҫҫӗ. Унччен вӑл строительсен больници ятлӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ урамсем хушӑннӑран больница тахҫанах чирлисене туллин йышӑнаймасть, ҫӗнӗ пӳлӗмсем кирли куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та сывлӑх сыхлавӗ тата демографи наци проекчӗсемпе унӑн хушма корпусне тума йышӑннӑ. Вӑл паян ӗҫлекен корпусран та калӑпӑшлӑрах пулӗ. Ӑна кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче уҫма палӑртнӑ. Май килӗ-и, чӑрмавсем ҫук-и? Иван Моторин премьер-министр тӗрӗслерӗ. Хулара пурӑнакансем ҫӗнӗ больницӑна тулаш енчен хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Кунта унччен те больница тата ача ҫуратмалли ҫурт пулнӑ. Ҫӗнӗ поликлиникӑна тунӑ чухне малтанхи ҫурт тулашне тавӑрма тӑрӑшнӑ. Шалтан вара вӑл хӑтлӑрах та меллӗрех пулӗ. Халӗ кунта шыв, каяш пӑрӑхӗсене вырнаҫтараҫҫӗ, ӑшӑ, ҫутӑ тытӑмне хута яраҫҫӗ. Пушар сигнализацийӗпе видеосӑнав та пулӗ. Стенасемпе урайсене тата маччасене пур ҫӗрте те вӗҫлемен-ха. Апла пулин те оборудовани кӳрсе килме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ӑна вырнаҫтарма та вӑхӑт кирлине ӑнланаҫҫӗ. Кӑлтӑксем тупӑнсах пыраҫҫӗ пулин те вӗсене васкавлӑ татса параҫҫӗ. Паянхи кун тӑхӑрӑннӑ проценчӗ хатӗр. Вӑл пирӗн поликлиника. Договорӗпе пирӗн 2020 ҫулта пӗрремӗш кварталта хута ярасси. Но эпир кӑҫал ярасшӑн хута. Вӑл 500 ҫын пӗр сменӑра 1000 ҫын пӗр кун хушшинче пирӗн ҫак поликлиника витӗр тухать. Кӳмепе ҫӳрекенсем те больницӑна ҫӑмӑллӑнах лекме пултарӗҫ. Шалта ҫеҫ мар, тулта та лифт пур. Ҫак тӳмене пуссан вӑл хӑех анӗ. Тепӗр ҫын пулӑшӑвӗ кирлӗ пулмӗ. Гастроэнтеролог, невролог, нефролог, аллерголог районсенчи сиплев учрежденийӗсенче ку специалистсем пурте ҫук. Унччен вӗсем патне Шупашкара каймалла пулнӑ. Халӗ вара тухтӑрсем хӑйсем чирлисем патне ҫитеҫҫӗ. Пӗр кунтах темиҫе специалист патне лекме май пур. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Геркен ячӗллӗ сыватмӑшра 3,5 ытла ачана пӑхса тӑраҫҫӗ. Пур специалист та ҫукран халиччен Шупашкара ҫитмелле пулнӑ. Паллах, ку ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те канҫӑр. Ҫавӑнпа республикӑри клиника сыватмӑшӗн тухтӑрӗсем мобильлӗ бригада йӗркелеме йышӑннӑ. Хальхинче вӗсем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗҫ. Вӗсем тӳрех кирлӗ рекомендацисем параҫҫӗ вӗсене, мӗнле чирӗсене тупса палӑртаҫҫӗ, хӑш чирсемпе ытларах больницӑна ҫӳремелле, хӑшӗсемпе кӑштах тӑхтама та юрать, ҫавна та веҫех каласа хӑвараҫҫӗ. Тата ҫакӑнта тухтӑрсем, республика тухтӑрӗсем килнишӗн пирӗн пӗчӗк пациентсем те питӗ кӑмӑллӑ. Инҫе ҫула тухмасӑрах тухтӑрсемпе тӗл пулма май пурришӗн пурте кӑмӑллӑ. Сыватмӑша килекенсем ку пирӗншӗн чӑн парне теҫҫӗ. Эпир приема гастроэнтеролог патне килтӗмӗр. Ман кӗҫӗн хӗрача вар-хырӑм чирӗпе чирлет. Эпир унта учетра тӑратпӑр уже темиҫе ҫулах. Юлашки вӑхӑтра эпир хамӑр Шупашкара кайса ҫӳренӗ. Кӑҫал вара ҫак специалистсем пирӗн больницӑна хӑйсем пирӗн ачасен сывлӑхне тӗрӗслеме килнӗшӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пӗрисене консультаци, теприсене анлӑ тӗрӗслевпе тухтӑрсем патне кайма хут параҫҫӗ. Кунашкал ҫул ҫӳреве тухассине тухтӑрсем ырӑ йӑлана ҫавӑрнӑ. Кӑҫал ҫеҫ вӗсем районсенчи 20 ытла медицина ҫуртне ҫитсе килнӗ. Хальхинче Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи 90 ытла пӗчӗк пациента йышӑнчӗҫ. Ҫитес тӗлпулӑва Муркаш районӗнчи ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Елчӗкри Нива агрофирмӑра тӑрӑшакансем рапса кӑҫал пӗлтӗрхинчен 2 хут нумайрах вырса илме палӑртаҫҫӗ. Сахалтан та гектартан 20 центнер тухмалла теҫҫӗ. Мӗншӗн хуҫалӑхсенче ытларах ҫак техника культурине ҫитӗнтерме пуҫларӗҫ? Кун пирки Татьяна Раевская каласа парать. Рапса пирӗн республикӑра лартса ҫӗнтерме тытӑннӑранпа вӑхӑт нумаях та иртмерӗ. Апла пулин те вырӑнти хуҫалӑхсем ӑна хаклама ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ку культурӑна ҫитӗнтерекенсем ҫулран ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Елчӗкри Нива агрофирмӑра рапс 200 гектар йышӑнать. Ӑна вырнаҫтарас енӗпе паянхи кун йывӑрлӑх ҫук. Казанский МЭС, массоэкструдированный завод, любом объем илме пултарать. Вӑрлӑхсен часӗнчен хисеп тӑратпӑр эпир кашни ҫул. Ҫавӑнпа та пире ку культура питӗ килӗшет. Тухӑҫне те лайӑх урожай парасса шансах тӑратпӑр. Ҫанталӑкӗ парсассӑн, хамӑр тӑрӑшсассӑн. Турри пулӑшсассӑн пулать тесе шутлатпӑр. Пуҫласа хуҫалӑхра пахалӑхлӑ органикӑллӑ топливо паракан техника культурине 2 ҫул каялла лартма тытӑннӑ. Пӗлтӗр тухӑҫӗ сахалтарах пулнӑран кӑҫал ҫӗнӗ гибридлӑ пионер сорт акса хӑварнӑ. Тухӑҫӗ куҫ умӗнче. Ӳсен-тӑран ҫинче тӗл пулакан ҫум курӑка та рапс аван пӗтерет. Унсӑр пуҫне ҫӗре те кӑпкалатма пулӑшать. Рапс ӳстерет пӗтӗмпе ҫавӑнпа вӑл самом деле ҫӗрӗн пахалӑхне питӗ лайӑхлатса парать. И мӗнле каламалла, хӑйӗн хыҫҫӑн зерновой культурӑсен валли, озимой культурӑсен валли питӗ лайӑх предшественник. Вот. Ҫавӑнпа та эпир ҫак культура ҫине куҫма шухӑшланӑ. 200 гектар рапс пуҫтарса илме ҫанталӑкӗ парсан чи нумаййи те пӗр эрне кирлӗ. Ҫавӑнпа та уйӑх вӗҫӗнче Елчӗксем вырмана тухасшӑн. Унтан калӑпӑшне сыхласа хӑварса ҫитес ҫул валли тепре акса хӑварасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Абрикос, алыча, иҫӗм, черешня халӗ вӗсене йӑлтах хамӑр республикӑра лартса ҫитӗнтерме пулать. Шупашкарта пурӑнакан Геннадий Васильев чылай ҫул хӑй пахчинче кӑнтӑ ҫимӗҫсене туса илет. Ыттисене те ҫакна тума хистет. Тӑрӑшсан халиччен пирӗн тӑрӑхра ҫитӗнтермен культурӑсемпе пӗтӗм республикӑра пурӑнакансене тивӗҫтерме пулать тет вӑл. Ҫак туратсам ӳснӗ те тата чечексем лартса папкисем хӑварнӑ. Вара кӑҫал ҫуркунне ҫурлать те ларать и ҫимӗҫ парать. Вот тӗлӗнсе каймалла. Маншӑн, агрономшӑн вӑл фантастика. Агрономшӑн фантастика пулсан ыттисемшӗн тата та ытларах тӗлӗнтермӗш. Шупашкарта пурӑнакан Геннадий Васильевич темиҫе ҫул хӑйӗн пахчинче пилӗк тӗрлӗ абрикос ҫитӗнтерет. Пӗр ҫул хушшинче сыпнӑ хыҫҫӑнах ҫакӑн чухлӗ урожай парать. Халь унта мӗн чухлӗ тӑкӑнса пӗтнӗ. Ку абрикос тураттине пӗлтӗр ҫуркунне слива йывӑҫҫи ҫумне сыпнӑ. Кӑҫал вара пахчаҫӑ ҫимӗҫӗпе килен каяна сӑйлать. Абрикос Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗ культура. Ӑна темиҫе ҫул каялла ҫеҫ ӳстерме пуҫланӑ. Курӑр-ха, гирляндӑпа ӳсеҫҫӗ абрикос ҫимӗҫӗ. Гирляндӑпа. Ҫакӑн пек гирляндӑн ӳсни лайӑх ӳснине пӗлтерет. Унти кашни чечек ҫимӗҫне панӑ. Ҫавӑнпа халь ҫурри тӑкӑнса пӗтнӗ-ха вӑл. Абрикос пулса ҫитсен нумаях тытӑнса тӑмасть, темиҫе кунтанах тӑкӑнса пӗтет. Ҫимӗҫӗн усӑлӑхӗ вара калама ҫук пысӑк. Кунне 5-7 ҫырла ҫини рак чирӗнчен сыхланма пулӑшать. Унсӑр пуҫне вар-хырӑма та, чӗрене те лайӑхрах ӗҫлеме май парать. Ҫул ҫинчен вӗретсе ӗҫнӗ чее те тухтӑрсем мухтаҫҫӗ. 83 ҫулти сад пахчаҫӑ хӑйӗн ӗмӗрӗнче миҫе йывӑҫ лартман-ши? Вӗсене пек сад таврара та ҫук. 30 тӗрлӗ груша, улмуҫҫи, абрикос, алыча, иҫӗм ҫырли, черешня. Халӗ вӗсене йӑлтах хамӑр республикӑра лартса тума пулать. Кун пирки те, абрикос ҫӗнтерес ытти вӑрттӑнлӑх пирки те сире пӗтӗмпех ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Вӑйпатӑр кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Вӗсем талӑкра 24 сехет сыхӑ тӑраҫҫӗ. Инкек-синкек сиксе тухсан халӑха пулӑшма васкаҫҫӗ. Паян Чӑваш Енри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем хушшинче йӑлана кӗнӗ пушарпа ҫӑлав спорчӗн республика чемпионачӗ иртрӗ. Мастер! Внимание! Марш! Пушар хуралӗн ӗҫченӗсен яланах ҫирӗп сывлӑхлӑ, пысӑк вӑй-халлӑ, вӑр-вар та тӳсӗмлӗ пулмалла. Унсӑрӑн инкеке лекнӗ ҫынсене вӑхӑтлӑ пулӑшу пама та, хӗрлӗ автана хирӗҫ тӑма та май ҫук. Ҫакна вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӑмӑртӑвне хутшӑнакан кашни ҫын ҫирӗплетме пултарать. Шупашкарти 5-мӗш пушар хуралӗн чаҫӗнче пухӑннисем кунта тӗрлӗ енлӗн тупӑшса хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ, чи ҫаврӑнӑҫуллисемпе хӑюллисене тупса палӑртрӗҫ. Евгений Долгов ҫак ӑмӑртӑва 2013 ҫултанпа хутшӑнать, ҫирӗп хатӗрленет. Ҫавӑнпах кашни ҫул хӑйӗн кӑтартӑвӗсене лайӑхлатать. Штурмовой лестницӑпа чупасси килӗшет. Эпӗ пӗлтӗр чупса тухнӑччӗ 17 секундра, кӑҫал 17 секундран хӑвӑртрах чупса тухнӑ, 16 та 97 секундра. Манӑн вӑл лайӑх, манӑн чи лайӑх результат. Мана ҫак результат хавхалантарать, хытӑрах хӑвӑртрах чупмашкӑн. Ӑмӑрту 3 тапхӑрпа иртет. Малтан штурм картлашкипе чупса 4-мӗш хута хӑпармалла. Унтан 100 метр чупса чӑрмавсене парӑнтармалла. Кайран вара ҫӑлав техникине хатӗрлемелле. Виҫҫӗмӗш этап пирӗн боевое развертывание. Боевое развертывание мӗне пӗлтерет? Ултӑ ҫын пожарный машинӑран пожарный рукавсене тӑсса каяҫҫӗ. 100 метр тӑршшӗ, 5 рукав. Икӗ пожарный машина. Шыв хӗрне устанавливать тӑваҫҫӗ. Водитель ҫав шыв хӗрринчен емкостьран шыв илет машинпа, пожарный насоспа эпир тӑсса кайнӑ рукавсем патне шыв парать те, вара шыв стволсем патне ҫитсе пирӗн мишеньсене тултармалла. Вара мишеньсене тултарса ҫитсен вӑхӑт чарӑнать. Ҫакӑ пирӗн соревнованисенче питӗ интереслӗ этап тесе шутлатӑп. Кашни тапхӑрӗ хӑйне евӗрлӗ, ҫавӑнпа та кунта ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлни ҫеҫ финиша кӗске вӑхӑтпа ҫитме пулӑшать. Пушарнӑйсем мӗнле тупӑшнине пӑхма, вӗсене хавхалантарма Антон Корниловпа Настя Жукова та килнӗ. Вӗсем Питӗрте иртнӗ Раҫҫей шайӗнчи пушар ҫӑлав спорчӗн ӑмӑртӑвӗнче палӑрнӑ. Часах вӗсем ҫакӑн йышши тӗнче ӑмӑртӑвӗнче Раҫҫей чысне хӳтӗлӗҫ. Паянхи ӑмӑртура палӑрнисем вара ҫитес ҫул Чӗмпӗрте иртекен ҫӗршыв тупӑшӑвне хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ, унӑн хӑйӗн историйӗ, эреш тӗсӗсем, усӑ курмалли вырӑнӗ пур. Ҫак йӗркесемпе ачасене паллаштарас тӗллевпе Чӑваш кӗнеке издательстви «Эпӗ чӑваш тумне ӳкеретӗп» ӑсталӑх класне йӗркелерӗ. Чӑваш халӑхӗ ӗлӗкхи вӑхӑтра мӗнле ҫи-пуҫ тӑхӑннӑ? Халӑх тӗррисенче мӗнле тӗс тӗп вырӑн йышӑнать? Кунта пухӑннисем кӗҫӗн ҫулхи ачасем. Ҫавӑнпа та мӗншӗн ыйту ҫине-ҫинех илтӗнчӗ. Ӑсталӑх класне ертсе пыракан Ольга Федорова асаннесемпе кукамайсен пехилӗпе упранса юлнӑ чӑваш тумӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатрӗ. Пирӗн халӑх тумӗ шутне яланах тӗрлӗ эрешсем, капӑрлӑхсем кӗнӗ. Вӗсенче чӑваш халӑх ӑсӗ, пехилӗ, кӑмӑл-сипечӗ, ӑраскалӗ, йӑли-йӗрки сыхланса юлнӑ. Тӗрӗсенче ытларах шурӑ, хӗрлӗ, сарӑ, хура тӗссемпе усӑ курнӑ. Кашни тӗсӗ уйрӑм палла пӗлтернӗ. Ҫак уявӑн тӗп тӗллевӗ ачасем пӗчӗкренех чӑваш халӑхӗн историне, культурине пӗлччӗр, хӑйсем чӑваш йӑхӗнчен пулнине ан манччӑр, мӑнаҫланччӑр, аслисене хисеплеччӗр, кӗнекепе туслӑ пулччӑр. Ҫакӑн пек уявсене пӗр малашне те ирттерме палӑртнӑ. Паян ҫак пуян ҫи-пуҫ халӑх ӳнерӗн чи илемлӗ тӗслӗхӗ. Кӑсӑклӑ историе итленӗ хыҫҫӑн ачасем халӑх тумӗн ӳкерчӗкӗсене чӑвашла сӑрласа илемлетме пикенчӗҫ. Елена Енькка хатӗрленӗ «Чувашский народный костюм» чӑваш кӗпе-тумтирӗ сӑрласа илемлетмелли кӗнекене тӗпе хутӑмӑр. Ҫак кӗнекере автор хӑш уявра чӑвашсем мӗнле тумланнине, мӗнле тумсемпе ҫӳренине тӗплӗн ӑнлантарса кӑтартса панӑ. Чи пултаруллисене ӑсталӑх класс ертӳҫисем пӗчӗк парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Ачасем сӑрланӑ ӳкерчӗксене ҫитес вӑхӑтра Чӑваш кӗнеке издательстви лавккисенче курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Малалла вара Шупашкарти Кӗрен парӑссем ҫурт-йӗр комплексӗнчи ҫуртсемпе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ «Алые паруса» ҫурт-йӗр комплексӗнчи ҫӗнӗ те нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнма пур енчен те хӑтлӑ. Меллӗ те таса районта кану паркӗ, шыва кӗмелли севӗк вырӑн, кимӗ станцийӗ те пур. Чи пӗлтерӗшли хакӗ иртнӗ ҫулхипе тан. Пирӗн район «Алые паруса» лӑпкӑ вырӑнта, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Хваттер хакӗсем шайрах юлнӑ. Хваттерсене ремонтпа, ремонтсӑр сутатпӑр. Застройщикран тӗрлӗрен акцисем пур. Авӑн уйӑхӗччен усӑ курма пултаратӑр. «Алые паруса» ҫурт-йӗр комплексӗ ултӑ ҫуртран тӑрӗ. Кашнийӗнчех 4 лифт, уйрӑм ӑшӑ тытӑмӗ пулӗ. Хваттерсен хушшинчи стена хулӑнӑшӗ 65 сантиметр таранах, ҫавӑнпа та кӳршӗсен шавӗ сире илтӗнмӗ. Енчен те хваттер туяннӑ чухне укҫа-тенкӗ ҫитмесен е хӗсӗкрех пулсан республикӑри банксенчен ипотека майӗпе кивҫен укҫа илме май пур. Пуҫламӑш тӳлев вырӑнне амӑш капиталӗпе те усӑ курма пулать. Туянас кӑмӑллӑ ҫамрӑк ҫемьесем валли процент ставкине те чакарнӑ. Хальхи вӑхӑтра пӗрремӗш ҫуртри хваттерсене сутаҫҫӗ. Вӑл Энергетик урамӗнчи 6-мӗш номерпе вырнаҫнӑ. Ӑна ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫак хваттерсене туянас текенсене Гагарин урамӗнчи 55-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Палладиум ӗҫ центрӗнчи суту-илӳ уйрӑмӗнче кӗтеҫҫӗ.